Bismillahir Rohmanir Rohim. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya budbar, 24 tarík, 9 mac, 2025-or hóboror surhí. ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu goto haliya zalem Mog bagi ókkolóre gáñthi kobza goijjé dé yíanor hóbor. Bangladec Cox's Bazar kemot mazé asé dé Rohingya ókkolólla edde Bangladeci manúic ókkolólla bóli duniyair World Bankor torfóttun 700 billion dollar thiañ modot gorí zaibar asé hoiyé dé yíanor hóbor. Amerikar President Donald Trumpor hókumotor torfóttu Israel edde Folostin e duní decór soledde larái íinoré bondó gorí zaibolla bóli aros goijjé dé yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babote aró kessú buzái hoiyóm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladec Cox's Bazar kemot mazé asé dé Rohingya ókkolór torfóttu hátiyar dóijje dé dhái zibá ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre zalem Mog bagi loiyóre goto haliya becá-becí mukabela óiye dé íbat mazé zalem Mog bagi 35 zon jahannamot fathái diyé dé yíanor fúañtiyene aró endilla becá-becí Mog bagiye zohóm faiyé dé hoiyére Arkan Press Networkor midiyat mazé leikké dé yíanor fúañtiyene aró endilla goto haliya zalem Mog bagir torfóttun endilla bola zuri ekzon Rohingyare ARSA r bodnam goríbolla bóli aros goijjé dé yíanot mazé hoiyé dé Arkan Stateor bútore zalem Mog bagir loiyóre mukabela gorí aiyé dé zibá ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army asé, íba Rohingyattún zoruli noó en hoiyóre ekzon Rohingyare Mog bagir midiyat mazé bola zuri huá baiyé dé yían ekkán ARSA r uldha inkar goijjé dé yíano zana giyé. Aró endilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu endilla Mondo elakat edde endilla Butidong elakat mazé mukabela ar larái ókkol gorí aiyé dé yíanor zoriya zalem Mog bagi ókkol endilla ári nofaré dé yían dahá za dé yíanot mazé tarár torfóttu folosi goríyore endilla Rohingya ókkolór nojuwan fuain ókkol Mog bagit mazé golaiyóre hátiyar ókkol diyóre duniyair hañsé añára Rohingya ókkol loiyóre endilla ettefak así en hoiyóre Mog bagir midiyat mazé leikké dé yíano zana giyé. Aró endilla goto haliya zibá ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu Mondo ar Bangladecor bordari elaka loiyóre zibá mukabela goijjé íbat mazé Mog bagi ókkol luksán óiye dé yíanor zoriya ARSA r torfóttun endilla bekanuni hámela goijjé en hoiyóre BBC midiyat mazé endilla Mog bagir torfóttu inkar goijjé dé yíano zana giyé. Aró endilla hár thaimot mazé ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr freedom fighter mujahedin ókkolólla bóli hámica hefazot táki fare fán endilla duara aros goijjé dé yíano ARSA r riport mutabek zana giyé. Yían óiye dé ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr riport. Bormar Arkan Stateor bútottun Rohingya ókkolóre zalem military councilor dhái loi Mog bagi e terrorist ókkol loi becá-becí zulum ottasar ókkol gorónor zoriya Bangladec Cox's Bazar kemot mazé toitta hísafe tákibolla bóli sófor goijjé dé endilla Rohingya refugee ókkolólla edde Bangladeci pablik ókkolólla yó insani zorurot lage dé endilla sisbis ókkol edde endilla duwa project loiyóre ham hóros gorí zaibolla bóli duniyair World Bank hoóde íbar torfóttu 700 biliyonor uore foijjonto dholar thiañ modot gorí zaibar asé hoiyé dé yíanor fúañtiyene aró endilla ehónor thaimot mazé Rohingya refugee edde Bangladeci manúic ókkolore muúmikká torki gorí zaibolla buli HELPA de ISO buli hoó projector nam diyóre 350 million dollars thiañ loiyóre endilla ham horos gorí zaibolla buli duniyair World Bank hoóde íbar torfóttu modot goijjé dé yíanor fúañtiyene aró endilla yar age 2019 salot lóti cúru gorí 1 biliyonor uore foijjonto duniyair World Bank e modot goijjé hoiyé dé yíano zana giyé. Aró endilla Dhakat mazé Rohingyar babote miting goijjé dé éçe Bangladecor hókumotor endilla Muhammad Mustafizur Rahman edde World Bank or director hísafe ham horos goré dé endilla zibá Zimbini hoóde íbar torfóttun endilla mitingot mazé camil accíl hoiyé dé yíanor fúañtiyene aró endilla Bangladec Cox's Bazar kemot mazé asé dé endilla Rohingya refugee ókkolore muúmikká hámica insani zorurot lage dé endilla modot ókkol gorí zaibo buli yó duniyair World Bank hoóde íbar torfóttu elan goijjé dé yíanor fúañtiyene aró endilla HELPA hoóde íbar torfóttu ham goríbar erada goijjé dé íin óiye dé 3,29,000 maiyafuain edde 6,45,000 morotfuain sóho 1 miliyonor uore foijjonto manúic ókkolore modot gorí zaibar asé íin óiye dé endilla rasta gáñth hól gorí zaibolla buli edde endilla aró kemor bútore lait dibar bebosta edde aró endilla oinno kuduroti dhoilla bodhoilla mosiyotor trenin ógaira ókkol dibolla buli yó erada asé buli hoiyé dé yíanor fúañtiyene aró endilla ISO buli hoó projector nam diyé dé íbar torfóttun fuaindor lekáfora edde endilla gar aramiyot edde insani endilla hefazotir babote yó ham gorí zaibo buli hoiyé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé duniyair World Bank or report. Zalem Israilor militari ókkolor torfóttu goto haliya Falastinor Gazat mazé hámela gorónor zoriya Gazar pablik manúic 25 zon hañsá-hañsí cóhid gorí félaiyé dé yíanor fúañtiyene aró endilla tin zon gura fuain cóhid óiye dé yíano Al Jazeera midiyar report mutabek zana giyé. Aró endilla Falastinor Gazat mazé Israilor torfóttu dinottú dine jinosaid ókkol gorí aiyér dé íinore UN Human Rights or torfóttu muúmikká Gazar edde Israil e duní torfor mamalare cántir torof faisala gorí zaibolla buli UN or torfóttu miting uggúa gorí zaibo buli hoiyé dé yíano zana giyé. Aró endilla Amerikar President Donald Trump or torfóttu goto haliya hoiyé dé, ziín Israil edde Falastin e duní decór larái ar fózat ókkol soledde íinore bondó goríyore endilla zaibolla buli Donald Trump or torfóttu Al Jazeera midiyat mazé report goijjé dé yíano zana giyé. Aró endilla Israilor torfóttu Gazat mazé bekanuni zulum ottasar ókkol gorédde íinore ekcon loiyóre zaibolla buli Yemen edde Iran e duní decór torfóttu report goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Falastin Gaza report. Hóbor sóiya fúnoya, like, comment, share ar subscribe goróya onora beggúnore Arkan Rohingya Television News channel or torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.